Cada letra hace su propio sonido. La letra A en inglés hace el sonido A. A. Letra B en inglés hace el sonido B. B. La letra C hace un sonido de K. K. La letra D hace D. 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 La letra I hace el sonido E. E. La letra F hace F. F. La letra G hace G. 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 La letra H hace H. H. La letra I hace I. I. La letra J hace J. J. La letra K hace K. K. La letra L va U. U. La letra M va La letra N va La letra O va A. A. No A. A. La letra P va P. P. La letra Q va Qua. Qua. La letra R va La letra S va S. La letra T hace T. T. La letra U hace A. A. La letra V hace V. V. La letra W hace el sonido WA. WA. La letra X hace X. X. La letra Y hace Y. Y. La letra Z hace el sonido de Z. Z. Esa es la lección por hoy. No se te olvide, práctica es lo mejor que puedes hacer. Bye.